tangya mahita. Dame ni di batana sumurun siyan saduhu na roha. Imana mangaramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tai. Amin. Hata ni di batali hita imana tarsurat di buku Evangelium Markus bidu pitu ayat 10 pitu 1 ayat 27 songono mahata ni di bata. Jadi dumuli ibana jala holang sian natoropi disukul akasisian nama ibana siana upama odeng. Gabi didok matuna sida. Asa dohot dohamu hape so mangarti. Dan dapat rohamuna naso tarbayan ramun colma bahilun minasa narosian ruar tubagasan ibana. Aiso manang bongo ti tubagasan rohana tubutuga dui lako dui bolong dui muse diinganan na suding asa gawi yes do saduhut na si panganudi alayodo na ruar sejol mai ido na mangaramuni ibana ai sian bagasan sian rohani jol mai do ro pikiran na jahat permainun panakon pemunuan pangalakupon pangahution hajahaton pangasion pargadupuson pangurgangon pangisahiyon gijang dohot neang niroham naro sian baga sadut akka hajahaton odeng jala akkaido na mangaramuni jolma ima sahana dia makadonga saha porsyaun masai tabudu turpu tahun jala murado atusan naing ajaran ni Tuhan Yesus do jolmai ima taringo tu haramunon manang taringo tu habadiao ia namasuki dang naramun alaina harwarido dang si panganon akan namasuki na naing gabi dohonot tanamun alai akan haruar merhiti pakkatayon pangalakupon pangatoyon hajahaton pangasion pargado buson pangorgangon pangisayun gijang do nyang ni roha ido nasa itagware ido nasa mangaramuni jolmai dang ala dialang jagal manang ala ni si panganon na tabu alaing ido ta dia makadonga saha porsyaw di bagasat turpu taon di paturuh Jesus masada khaso malan ni jolma na jumpa dengan tikina lahu madaratun ulaon manang songon natagwari ulaon paru gamoon hobar di tradisi manang di adat ni halak Yahudi taringo tu pamujio do parsobang dibidahut Tuhan Yesus do ima pamujion marhite pamangan do roha dia do inganan parsauran do debata ia di bagasa turpu to di dok ima mamuka sian ayat sada sasitonga berengot tado nanain do honon di Tuhan Yesus ima taringo tu ngodu na rosian bagasan manang kehidupan nasa tagwari kecerdasan spiritual manang nasa tagwari ima ngolu partodion manang batinia dan sian lahiria alai neng idot tadi sodi baga 10 tahun ima asa dang utuh-utuh alai roha na paling terdalam ala dipakai hala parisido siboto suratido utuh-utuh do pakilalan parulon nasida alaido dihilala songon imake mangulakon molo diulahon nasida patiki
mau lubui nakeng di ula kon nasida akka patik-patiki ido benda gabe tubuh nakengani siani ima gabe madabu nasida taringo tu perdebatan dia ma perdebatan ini ima nataida di bukuta Markus biddu pituon di podahon Tuhan Yesus ima namaraloho patik-patik napi namasa ni akala parisya taringo tu akka adat ni nasida ido nanaing teida di baga satu puton cala luar biasa dibain siboto surat ido akka kritik manang halak farisei taringo tu ima Yesus ala soma muri nasida la omangan jala gabi nasida ima gabi ramun ala dianggap songon ritus nasida jala diri nasida rupani ima taringo tu cara bahkan dira nasida taringo tu pamurion gabi ala dianggap ikut pamurion itu gabi songon ima nakani hala naung mamuri iyo harap nabadian anggurang di mamuri dianggap di sibus siri ni imana kengani sibus siri ni gabe haramunon idok me bagi ikon pangurason jala di baga satu putau dia makadonga sahapur syaun masai arga di pasahat Tuhan Yesus dang si panganon nama bahin halak Kristen dang si panganon nama bahin jolma si tu Yesus gabe ramun alai didok Yesus mali baga satu pukona tu sisiana nama bahin ramun jolmai ima na haruar akanaroa di pikiranna akanaroa nang nama ngaramuni dirina termasuk manakaningani akanang tagwari akka pargaru buson perselingkuhan akka na batu paun akka haramuno karamuno idu nama bajolma idu nama kita dang badian jadi anggota rengo tu isi pangano dang adong dia hidup Tuhan Yesus di baga satu potong darong di rok dakengani tarengo tu cara makan namar si pangano pakai tangan alai iko dohonot tado dinggado jala dito tuhon dinggado mamuri alai dang gabe i nakkaning mani gabe i manot tuhon taringo tuha porsyao jala terlalu murima nang si panganon nata pangani dang gabe i mabe kita bongo tuhara jauh di bata ai gurang dopi aka pikiran gabe makilalakon gabe asa bongo tuhara jauh di bata holan ala si panganon apa gelekku tabain di bata tapar hatulus harajau ni di bata holat tu si pangano alai anggo haramunon na kritik ni Tuhan Yesus imanah kaningani dia mai akka pikiran do roha na roaido yang keluar dari hati kita yang keluar sebugasan parrohotai ido gak bisa ada permasalahan ido kenajisan asa nanang ido ta di bagasan turputong kemunafikan nih si boto pati kido si boto solati di kemunafikan ido nanialo ni Tuhan Yesus dan ala nih si panganon ini Yesus mau menggenapinya melalui karya keselamatan yang diberitakan oleh Tuhan Yesus ke dunia ini. Yesus selalu menyediakan solusi bagi kenajisan dan disipan tetapi Allah hati. Kita tidak lagi dinajiskan dan dikuduskan oleh makanan dan gabe ramu behita ulan si panganon. Dan gabe dia behita ulan ala si panganon. Alai asabadia kita ima alani pangulau ni ton dita jalo ton di purbadia. Teulahon hidup membek kita gabe manada ala hara jauh ni di bata ima nek kota jalo menyangkut motivasi kita, menyangkut isi hati kita, menyangkut iman naro sebagasa ai hara jauh ni di bata
dapola do rohakum ta berebut pe alanya ka makanan na haram do makanan na so haram anggo hara jauh ni di bata dang pola do honot tabe halakam manati kosita manasara. Tetapi kerajaan Allah itu tidak perlu diperebutkan soal dogma-dogma atau soal makanan-makanan. Alai ba unang atong gabi pertutuhan aka sipanganoni. Unang alani sipanganoni gabi tertutup col mata bain. Unang alani sipanganoni gabi siga nang dia kapal hapor siang di jolma. Alai nang ngajarani Tuhan Yesus do hita imana kengani bagaimana kita akan menyadari di bagasan ngulu tahun ia haramunoni dangbe taringo tu sipanganoni alai taringo tu rohani jolma itu ala nang dohoni di batado dia may ima boy do halak sehira nabulcu marugam alai rohana roha pamatihon boy do halak burcu mangalia pilihan na alai rohana roha nadu sed di bata boy do halak bibirna nam pamangan na memuji di bata alai rohana dang adong otikpe tu di bata alani mamolo nang taida di bagasa turputon asa nang dohonon ni Tuhan Yesus do tu sisiani nang tuhita. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan. Lapatan na asa terjaga rohat taon asa to di perbadian nama ringanan. Ido na nang porno. Molo nunga tajakahon. Jala tadokma di bagasan turputon di ayat 20 bagakiat di naruar sejol mai ido na mangaramuni ibana. Omma tapiup tapiup. Apa yang keluar dari seseorang itulah yang menajiskannya. Persoalan najis dan tidak najis dalam tata cara makan dan minum. Hidup rohaku dan pola perlube. Gabi tak persoalkan apalagi dalam hal di mana kenganin dia keagamaan na gurang dope. Lima, nah taida na mempersoalkan ni alai neng dohonon ni Tuhan Yesus do tu hitam asasian ayat 20 do naruar sejolmeido mangaramuni ibana dia manaramuni imana kaning nung hidup di ayat 10 siai ido na mangaramuni dia main molo tumpal tak tajaha di ayat 10 sia do bisi butuha jala taringot tu dia mak dia 10 alwi ai naruar sebbagasanido naruar sepamangataido na mangaramuni pangalakupon permainun panakon pemulungun pangisahiyon do bijak diroa idon nama baik kita najis ramun. Jadi masai bagak matur putahun molo tahanguluhun jala masai menarik anggit manat kita di partikian rupani di abakadungan ala taidama di kemurnian di haposya udah ngaduk kita nam nabi alai rohatai tajaka unang songon inata na sudi makilalahun halak na asing dangar na tikos ola diri na tikos manggorengi pe di tetanggana isay salahon ia mulu dibigi nang akka balatu nilongan na sudi salahon molo diberin pe anak ni halak sudi salahon molo diberin pe istri ni halak sudi salahon molo diberin suami ni halak sosal dang ada na tikos di mana seorang diri na tikos marsikola penak nyalakan hidup salah ia masuk tu swasta hidup salah ia tu negeri hidup salah ia tu dia pe sadok sudi di mana orang diri dan dianggap ibana nasitong gurang dua anak nasongoni asal unang besong pari sidok si boto surat kita nama kilala hita na tumikos nang ditanyang tado dia keajaran tado di rohata ala yang gue dibaga satu puton nang dohono ni Yesus rohata ido asal gaya betaliot tu Yesus nang bugai portilio
janana perpudima nendo hone terpukot tutuita dia me asa debatan dan marnida olan sebatas lahiria dak kolam marnida na di luari dak kolam marnida konteks nakanengani syahirana pa alimanipon. Tetapi Tuhan mau berkata seperti yang mau dikatakan hidup menamolo bagas tajahan di Jeremia 10:10. Ahulu jahuba sidodo roha ninarpani. Lapatan na debatado nama boto akana budi no nama dodo roha ni jolma. Jolma sedidang buita boto songo dia. Ana di bagasan pikiran, ana di bagasan na di rohani colme atong mololyo di sini bagasan turputo debatado na bui marnida rohata asa unang aduk kita majujur dong ata jolma unang gabe si pangales sepita unang gabe merasa kita na burju unang aduk kita na merasa ima ubal alaikon tersurat di bagasan dirita dia main pikiran namar parange na sitong pikiran namar parange na daulat na tigor na botor na uli dinggan bigyon ni sudi halak nang bigyon ni sudi haburjota nang tau puji-pujian itu na balga asa mulo terjaga huni rohatai bui manakenganin kita tidak pernah terpengaruh apapun kata orang dan porsia jara dan kita terpengaruh tu suara-suara ni halak dan terpengaruh kita ima tuaka gudaan dan terpengaruh kita manangah HP di dok cuma dan bui kita terpengaruh manangah HP di dok dongat tu kita taringot tungoluta ananya ala dibatado na bui marnida rohate hanya Tuhan yang tahu apa isi hati kita apakah kotor atau bersih hanya Tuhan alai ikuna dong do dihita imakin prinsip hidup laho manangihon una kalak tatangian alai bigima suara hati bigima suara ni haporsyam nan terpengaruh budu ga bisi ke hita molo se terpengaruh ya dorata bigi songon sada barita namar donga puda sada ama do sada yanakon dati kirau amata do anak nai mabus sada huda lahu tutan itulangna alai di tiki di perjalanan agak luja Roma amatai balu jauh teh anak konninna di panai anak nai tu deh tapi di bagasa perjalanan ini arong mana toro sada huta di dok huta ima asine roha mengida amatai itu anak nai manian merdalapat ninna nusoni dibigi ujungna gabi Roma muse amatai disuruh mana naik turun amatai mah muse naik alai nung naik di mana di sada huta paju pamuse Roma akajol mana sakute di dok tungna na bohado amat tau tunga mama na sohasie do hado bayi anak nari merdaran yei bana marhuda ninna marupani ujungna ala dibigi hatani halak gabi sepakat ma amatai diduk amatai ma rap hudul mahita rap mahita ima makuduli hudon ninna marupani rak diudulnya sida mahudi amatai do anak nai ale di serhuta di perdelani Roma hatani jol mamusi asine roha manghida udo nunga lu jamardelan alai los tiga do amatai do anak nai ima makuduli hude ujungna dakka suara mati turma amatai dohot anak nai manuku-nuku hude amana tidak dibaritai dia makadonga saha porsyon serba salah do hanak molo dangadong di ibana imana kangani integritas memang anggo halak
mabaina ka komentarna taringot tu ngulu tanang taringot tu akka perhuriat tamar macam-macam baka taringot tu nang hadirat tu hapor syata alai di kita konar bo jelas ada prinsip imana kani asa unang hita terpengaruh oleh komentar orang tentang hati kita, tentang pilihan kita Yesus Kristus. Asa unang terpengaruh kita tua kahatani halak. Unang terpengaruh kita di godaan-godaan. Goda kalak di partiken terpengaruh imana. Ujungnya tinggalkan. Terpengaruh imana. Dia ke partikel sehingga dia tidak setia kepada Tuhan. Alenggo di bagas terputong. Sian bari tanak ngani sian po danak ngani nama seergado di kita. Ina ikun bula hunutta. Dia jika kita mempunyai alasan yang kuat untuk memilih atau melakukan sesuatu, lakukanlah itu dengan sepenuh hati. Tidak perlu kita mendengarkan banyak komentar. Mau lupa guda kumpe komentar ibu itu kami menegai hapus. Bu ini menegai keputusan tak. Bu ini kami menegai program tak. Bu ini menegai rencana tak. Tetapi marilah kita berdoakan agar sesuai dengan keputusan dan rencana Tuhan. Dalam mulut ini nak kepercayaan na arga siap barita namar donga puri imam. Aka komentar-komentar di colmai, ungkapan-ungkapan di colmai, informasi-informasi kengani. Alai keberengot tak mari kita menyikapi. Sudi aka hati informasi ini mengarahkan kita deh supaya kita bijak dan beriman kengani mengajari kita dari ima asa malo. Mengalina ke komentar kita. Mengalun akka kata-kata pun bahkan dia nak dengan akka aci termasuk do nang dia kapan dapat alan itu masa Yudi do 20 tahun dia cari kita songon bangso nama rogamu bangso yang religius alan ini suatu ngadong betaringo daka isu-isu makanan unang adong betaringo tu isu-isu haramu na taringo tu akka si pangano taringo tu haramu. Tetapi marilah kita hati-hati, marilah kita sama-sama. Dia may ima rohatai, hanya Tuhan yang tahu. Jangan kita seperti orang Farisi ahli-ahli Taurat yang hanya pekerjanya holan namin kritiki, holan nama kritiki Yesus, bahkan nama duk gabi najis, gabi ramun, una somoni hitabe. Alain neng ajaran turpukod hita di boto di batado na di rohatai na di bagasa pikretai di boto di bapari atau unang be tabadaw ma kemunafikan tabadaw ma imanak gani na merasa hita na pucu na merasa hita na baga na merasa hita na lebih beragama jangan lagi alai di bagasa turputom na yang dia cari hita ima masai uli jala masai tubuh hita mulu adong patumu di bagasa kapor syota dia meng iko barani hita madepakur rohatta tu di bata asa di bata nama boto menyulukiti rohatte asa mia rohatta holan memuji-muji di bata di pardisui di bata mahita tajaga humma rohatta tajaga humma muluta tajaga humma hapor syota unang gabi sappe madabuita alai di bagasan turputong di boto di batado na di rawat tabi kenop tong leuma jala tapasa mangulutom datiuma Jesus jala ido haracaun manotong rodi saliling-lingna amin mau lihat badiho Tuhan marhiti hatam na benena pengotok kami asa totok kami Tuhan mangulahun lomo nirham mau lihat badiho amin.